Se obiduvam da napišam ljubavem te, zato koliko te sakam i koliko mi značiš. No već evo prvi od stih, imam problem. So epitetite, štonke da napišam zbor od ljubav. Venaš pomisluvam na nekoj izdolevni frazi so bleda boja. Kako dušo te sakam i ti si samo moja. No ne se predavam takav i pamet od se poveće go tapam, pa probuvam sorima, proverena šema. No veće sum siguran, teka sum promašil tema. Na kraj od sum razočaran i prilično iskompleksiran. Svaćam deka ne me biva, pa odam da se relaksiram so nekog piva. Najposle sum srećen i siteg i saka i celi od svet go imam na dlanka. Pa skoro od ljubav veće nemačenje svega to i dobiva po široko globalno značenje.